Jo, komat ma adim si son kedui ma. Kardom don marli. Penap 20 arni lo. Paipai achiklo, 2025. Te thihek pen ke penap lo. Dak Diphu rongsopi along APHLC asong pen mass rally mate armu kachejeng padoponpo. La armu kachejeng labangso kachesong kapadopon nangkok athe labangke ilitum Karbi Anglong arat akemang aphuthak non kacharibom BJP asong lo lapen asorkar atum lo. Kapaplengple ason dopiklo ha 2016 aningkan pen ilitum kachesong. Jasemetpet abangke Karbi Anglong Autonomous Council aphan akaprek a-voter list do nangji. Hala non assembly election mate MLA election tangho, MP election tangho. Laheihui along a-voter list pen akaprek la Karbi Anglong Autonomous Council election aphan sala jong labangso a-voter list do nangji pusi ilitum chesonglo, lapen labangso a-voter list along abangke keche kebe atum amen abangke avedet nangji. Mate lake do-an athan-et nangji pusi ilitum ke chesongbom vangbomlo. Seta pini arni an plengpedetlo. Lasi chethanpon clear nang, kopipi aphuthaksi ilitum kachesongponji ma, non abangke neli nangpaklangponji abangke lalo, penap ilitum kachesong along placard pusi pupo, ilitum akemang aphuthak kachepaklangponji ketok pen laheihui non chesikbomlo, si neli paklangponpo. Lo laheihui la jo. Pu ke, kehai Sipson Hanse lo. Kehai Longson Ingjai. Pu abang kehai Rasong Ingti. Pu kehai Sermon Tisso, pen hala pu abangke kehai Klengsapu Tisso. Lasi non ilitum selamponbomlo. Jasemet laheihui helo ho. Neli paklangponpo. Odong thalomso. Labangke dak ke lake tokthor ke un-edetpo. Lason placard along ke lake thihek pensi alamthe pale nangji pupo si lake la-an tokchotlo. Tuliram pulo, labangke CEM kehai aphansi pudamlo. No legislation in 13 years. No legislation in 13 years pu ke lalo. Alangli Tuliram Ronghang akehai CEM kangni loksi ningkan 13 ke non dambomlo. Voiphit seta council along aron kapinchong ajakong do. Aron kaselamji. English pen abangke lake legislative power pusi pulo. Karbi alam pen ke lake aron kapinchongji ajakong do pusi pupo. Si aron pinchongji pulotangte non dak Karbi Anglong Autonomous Council a-voter list along keche kebe atum amen do nangji ma, avedet nangji ma. Laso kacheparaiji aphanta Karbi Anglong Autonomous Council arideng alongsi lake jakong dolo. Ha komane komatne ilitum Himanta Biswa Sarma aphan komane komane state government aphan kangton damji, kipu damji, kapale damji akenang ke avelo. Dak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along amatsi labangso ajakong ke dokoklo, dak ilitum ahem chatai longlo. Lasi jong damkloklo pulotangte Sixth Schedule alo ilitum ingpur damlo pulote long damji paragraph 2 sub paragraph 7 pusi pulo. Lake hala aron angdengpi 2 lapen angdengso 7 along langdamlo pulotangte daksi toklo, labangke Karbi Anglong Autonomous Council atum alanglitum methang ajakong chepharang pen dak voter list along komat amensi do nangji ma, ave nangji ma, election kosonsi padoji ma, laso aron abangke cheselam un pu dak tokdaklo. Nangtum ta mo langdam tamelo. Sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum abangke laso ajakong ke pini arni an ta chepharangredetlo. Guwahati High Court along ta a-case chedanlo. Guwahati High Court along ta case chedan damlo, lapen haidetlo. 2017 aningkansi a-case ke haidetlo. Lapen laso a-case along haidet pen abangke Guwahati High Court kopilo puke. Guwahati High Court kipu ke lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council atum dak jasemet laso council election kepadoji aphan aron ke chiklo jon thom angbongsi aron pinchong nangji pusi Guwahati High Court pen ke lamrai pilo. Nangtum arju pametha. Chiklo jonthom angbongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum laso council election kapadoji aron pinchong nangpo pulo. Council atum chethakdunlo, netum ke chiklo jonthom angbong ke un-e, chiklo jonthrok an ke apor nangpi nangji pusi Guwahati High Court along apor chohangdunlo. Sitame labangso non Tuliram Ronghang kehai kachariponbom a-Karbi Anglong Autonomous Council atum chiklo jonthom kali, chiklo jonthrok ta kali, non ningkan throk ta soselo. Seta pini arni anta aron ke selamledetlo. Laso kaselamledet ke lake ante Karbi Anglong arat aphan kachongthui kachobai kalilang ma don marli atum? Nanglitum nangthak-iknon. Lapen adunthu abangke labangso a-PGR, VGR alongle along pen keche kebe atum aphan tharle nangji. Labangso kachesong ta Karbi Anglong arat thurpaksi chesonglo. Ilitum lapu-anlo, party song chipupepinlo, ilitum adhorom ta chipupepinlo, kelo keduk keplang thang chipupepin pensi ilitum angri isi angdon isi si itum chesonglo. Lake rat thekpronglo. Lapen laso kachesong ahut Tuliram Ronghang akehai sitame kadokave a-party pen ingni rapprongsi rat athengno, pherangke athengno si alangli ningjelo. Labangso PGR, VGR alongle along pen ke nelitum tharle vekpo pusi alangli lamchak chipilo. Pini arni tharlelo ma don marli atum? Tharlele. Ha, kaprek kaprek adim. Assam along kaprek kaprek adim ke non jasemet ke la Muslims atum aphan, Miya atum aphan katharle non tir-anglo. Halahei hui katharle along abangke dak Karbi Anglong a-BJP atum ke kopilo ma armu chingrumsi kachorodun theklonglo. Kachoro abangke lake pini henopik alam ke kalilo. Halahei hui along ta aron re pen kedo atum aphan katharle apot kachorodun thek abangke lake eson pen ke mesenlo puta pume he. Seta dak katharlele, Karbi Anglong arlo tharleledet aphuthak abangke kopi apot aning kangthekthedet, hala abang arju nangkokpo. Dak katharleledet apot abangke lam ningje hai abang avedet. Jasemet neli BJP asong aphansi pudamlo. La hinilo. Pen kethom abang vangthupo, non het jong CEM akehai pen pangdakpon dak Karbi Anglong arlo kedo akona mana aso keche kebe atum aphan lease patta pusi pulo, lease apatta kalilo, non ke miyadi patta. Miyadi patta pulo tangte ongdung atum chiniji, ta kachini atum dokok tahai. Miyadi patta pulo tangte lake patta akangthim lo don marli atum lake. Lapen anpar akangtang akechoklim apatta ke avelo, la miyadi patta helo akangthim lo. Lasi non ke kipipo. Lease ke kalilo. Lata ilitum asonte kachesong imagine haklang, erengso nanglang, jail jang nanglang, chechok nanglang, chetheng nanglang, arni arve chingtang nanglang, rat aphan pangrum nanglang, sai katiki che-oprup kachesong along vang nanglang, la-ansi plengji pusitame plengji, seta keplengple si ke-ong. Seta kona mana aso atum ke, keche kebe atum ke lake ephong la pherangke amei kepha, ephong akachingrum lote keplenglo. Te Karbi Anglong arlo komat atum alamsi ardi kedo? Ilitum alamsi ardi kedo ma, habang kona mana atum alamsi ardi kedo ma? Jo lapuson. Neli kedamtang alam ning dolang, 2020 ma 21 ma aningkan. Neli ketoktang do, ning do pameme detlo. Halaso aningkan sitame council pen voreng avarsai aphuthak pangdaklo. Dak apangdak abang tokponlo. Konam, Karbi Anglong Autonomous Council avoreng avarsai jongsi jokdunji pulo tangte, dak India aso nangpo lapen inglong aso nang, ST nang pusi pu. Lapen jongsi ST kali, inglong aso kalidet pulo tangte ha ningkan 951 aningkan pen dak kedo thirklong atum aphan akeche kebe pulo tangte. Ne pini penap kali, ha ningkan 1951, 1951 pen ta dobomlo pu atum aphan ansi council aboreng avarsai mate council asakuri ke jogon longji pusi council pen kecheng ke pangdaklo. Labang ke heno pu aputhai avelo, mesenlo. Seta kopilo ma, laso Volongkom Aji lo, laso Bokolia lo, Volongkom Aji along kona mana aso atum ephong kachingrum, ephong a press conference, ephong apherangke amei kepha pen kopilo ma ke council atum labangso aron chevarphit. Jo. Lapu-an kona mana aso atum Karbi Anglong arlo lapu-an alam ardi do, lapu-an alanglitum ajakong do. Komatlo jakong api ke? Pulotangte lake ilitum aphan nangkacharibom atum si lake ahor kipilo, alanglitum si lake aning kapathelo mati. Ilitum ke kalilo ke. Jo, lasi lahai hui alam ilitum ning kangsamse do ma doveklo. Lasi lahai hui alam ning kangsamse alam, ning ipophe alam jongsi ilitum chepaklangji, express ji pulotangte kosonlo lake. Non social media along ke ilitum tokbomlo. Son chokche, lason plengplelang, lason ke ilitum virdetpo, lahai ke tokbomlo. Seta ilitum kachingrum pen ta isi angtong ta kachepado nangji akenangsot dokok. Lasi ilitum dharna tangho, armu kachejeng procession tangho, kopine metheng tom pen itum kachejeng tangho, lake torchlight procession puta pulo, sit-in demonstration puta pupo, lapen komantu ne abangke aphrang phrang ke Karbi Anglong kangkir puta dopik, lahai hui abangke ilitum ning kangsamse alam kachepaklangji atovarlo. Hili pen che-avar ke nodaklo ke. Chechok chetheng var ke nodaklo ke. Lasi democratic mate aron ateng pen ilitum ning kangsamse alam chepaklangji pulotangte lahai helo. Armu kachejeng pen kachingrum pen armu kachejeng lahai hui helo. Lasi nangtum ta penap arni, la 20 arni penaplo. Nangtum ta vang-iknon dak Diphu rongsopi along. Kachejengji adim ke lake Sarada Pathu Club Birla. Hala dak pensi nangchejengpo lapen lapu chejengbom vangbompo, lapu Diphu hithi nangvurpo lapen ilitum memorandum matangte pinpur alo tame itum pajirponpo. Lasi non dak comments along sitame nanglitum nangtokdunbom tame, nangtum ning arlo alam, PPC kematha ma, lahai hai alam nangtokdunbom tame. Si neli paklangthupo, PPC kaselam ma, alangli abangke pacherapbomlo. Lake separate voter list, a betrayal by CEM. Pulotangte council aphan akaprek salajong a voter list nangji pulo, seta CEM akehai nangchechaklo pinchongji pusita alangli pinchong setalo pini arni anta. Laso apotsi separate voter list, a betrayal by CEM pulo. Betrayal pute lake ilitum aphan nangchongthuidet, nangchobaidet pusi alamthe ke paklangdamlo. Pen dothulang. Labangke mo paklangpon-etlo. Pu akehai Dipen Rongpi lo. Labangke laso placard ke-otji aphan abe thonbomlo dei. Pu alangli abangke la abe kesoilo. Pen Sarpo Tisso akehai ke. Pu alangli abangke la laso lahai hui ala ketok alamthe kapabonji aphan carton dokave la selambomlo. Rot bom selambomlo. Pu abangke akehai Akash Kro lo. Pu ke Dhonsing Teron akehai lo. Selambomlo. Labangke Tuliram Ronghang akehai aphansi kipu-ik damlo, labangke non-tribal CEM pu kipudam nangkok athe abang lalo. Alangli jongsi pini Karbi Anglong arat jasemet Karbi pen Inglong aso atum kachesong aphuthak RDNA pen, ilitum alam RDNA pen pini konat mana aso atum kaningje, la ethe kaningjelo tangte alanglitum alam si kroihop kroihop pulo tangte lake ilitum apharman kalidetlo, ilitum a-CEM ke kalidetlo ke ante. Laso apotsi Tuliram kehai ke non-tribal a-CEM pu ilitum ning arlo alam ke chepaklang nangkoklo. Lapen jasemet lake Hemprek aphuthak lo, Hemprek aphuthak ke ilitum ke lake de-angchun lo, tenino lo. Selam bomlo. Hello, don marli atum. Ilitum jasemet la armu kachejeng lapen ingni phong pen kachesong lahaihui ke kopilo longpo pu ajahak atum lahaihui alam kamatha ta dokok tahai. Seta ilitum non kedobom adet along ke ining arlo alam, ining kangsamse alam lahaihui chepaklangji pulo tangte atovar ke lahai helo. Itum armu chingrumlo pulo tangte ilitum ase angtong nangthepo, lapen ilitum ase angtong nangthelo pulo tangte tebok terai arat atum matangte atok ono arat atum ta nangmunthidunpo. Kopi aphuthak si kachingrum huplo. Kopi aphuthak si kehang asarlang varetlo. Lahaihui ke nangmathadunpo. Lahai nangmathadunlo pulo tangte latum aning kamatha nangthirpo. Karbi Anglong arlo ason ta plengplelang, ason akesung dolang pu chinilo pulo tangte aning kangthekpo, aning pungthekpo, aning arlo alam nangchethandun thekpo latum ta. Lahai nangchethandun theklo pulo tangte hala nangkacharibom atum aphan arju thekpo. Matangte aning kangsamse dopo. Laso aning kangsamse dolo pulo tangte hala kachari atum ta la-ansi ilitum aphuthak, ilitum kemang aphuthak ardi enpo. Athema alangtum chemathapo, o, nelitum aphan rat atum aning nangkangsamse dotanglo pu laso abang chemathalo, chephere dolo pulo tangte ansi ilitum alam ke ardi nang-enpo. Athe sorkar atum kapherenei ke lahelo, rat nangkroikredet na pu lahelo kachephereneilo. Lasi laso kachepherenei kopima laphansi itum risi men nangpo rat atum ke. Keklem kedam kechokche kelele dolo, lapen rat akemang kapaplengple dolo pulo tangte ilitum nangkroikre, nangtum aphan nangkhindelo pu abang ke ilitum chepaklang nang ansi sorkar atum ke ilitum alam ardi nang-enpo mate nangphere dorpo. Seta rat akemang paplengpledet seta ilitum poho ta arvak bomlang, chinghon bomlang, lapen ilitum lam ethe ta chopu haihe pulo tangte lake ilitum alam ke lake ardi en-elo. Athema sorkar atum kamathai ke lalo, o ilitum keklem chokchedet seta sorkar atum, rat atum thangta aning ke-oi avelang, lasi mathapo. Te rat atum aning ke-oi avelang pusi matha bomlang pulo tangte lake phere thai avelo. Ju lason helo, ahokpet ke lahaihui dharna, demonstration, armu kachejeng lahai kedo inangkok athe ke lalo. Sorkar aphan a pressure pusi pulo. Latum aphan isi rat pen alam alanglitum along aphang along rodam nang, aning along rodam nang, paphere dam thek nang. Nanglitum son klemkle, son paplengple pulo tangte nelitum nangkroikre pu laso abang ilitum chepaklang thek nang. Lahelo kachesong pu abang ke. Si don marli atum non dolang kachesong ponji aphuthak ke muthe neli ahin pen mohet paklang pon abang ke lake athepi do, lapen non longle phelang company aphan mate corporate atum aphan, private company aphan kepekji konat ne ke chiri suri krenerkep tangho, konat ne ke chiri suri kep tangho, heihui ta Karbi Anglong along ke nangklanglo. Tumi tumi dikhet alom dak social media along ta viral lo, dak chetak pilo. Dima Hasao along alam, isi cement company aphan longle kipiji aphuthak. Chiri suri thom. Chiri suri kethom alam karjulong pen ke la kangsai abang judge ta thirikset lo. A district si pidet ma laso company aphan, pu-an si ningjelo. Ning chibi non chiri suri thom. Anke non Karbi Anglong kipiji ke chiri suri krenerkep solar project aphan lo. Pulotangte chiri suri kethom alongle ke lake non plang throk nanglang. La-an si chiri suri krenerkep plenglang. Anke judge abang jongsi la chiri suri kethom alongle ketheklong pensi manghu hak pulotangte la chiri suri krenerkep alam karjulong te lake krep si krep hit pu ma pu-an ta matha pamele. Ta la pu-an alongle ta ilitum ke private company aphan kipiji aphan ke asap ta kechak nam aveset pute kepulo lake. Voreng anghoi la-an la-an longji puta pini arni ilitum aphan thang alam chak ladak ta thangta avelang. La-an la-an atangka ilitum longdunji pu thangta klardak avelang. Ta thang alam klarkle pin ta ilitum ke longle kachehodai aphan asap ta koson ope kechak nam ave. Neli arjuver titi, non ke lake longle chiri suri suri alongle alam si thanlo. Seta itum elomso munthi sinang. Kopine han kenam dam ahut, bokbok kenam bisar alam. Bokbok kenam ahut ke abokbok thuok ma, nani ingki cho ma, pu kelang pame pame si ilitum kenamji. Ingvai peme peme. Turlor, dailor, la athe kelang pen ning samdop, ning samdop abokbok si vanji. Thihek pen make lang pame si vanji pulo he. Seta ilitum alongle lapu-an adang thepi kipiji ahut ke ilitum ke lang pameme pi pulo lake. Ko-an avoreng avarsai longji. Ko-an ali doji. Laso alongle chelonglang ma chelonglelo. Laso alongle mo phiti kimi lang ma henoji. Lahai thang alam chingvai pememe pin pen alam tepte pin pensi ilitum ke longle kachipiji aphan ta ilitum ke kroidet. Ta hala sia kebing koi ahan kenam ahut abang la ta lang pameji. Hala nangpiri, hala nangpiri, labang le pino, akimi abang le pino, lasonsi ningjeji mati ilitum. Jo lahelo si, non emethang alongle phelang company aphan chipi nangji pu ahut ke la-an sose kamatha parsik nangji apotlo. Jo lasi lahai hui alamthe dopiklo. Dak comment nangpi atum dopik. Mass joining ajoine CEM set si Diphu pen motorcycle vekdun set. Penap ke Socheng Dhenta penta nangchetongdunpo. Choklo, vang-iknon. Socheng Dhenta asor aphan ta, penap vang mejumelo. Met mephun pen nangpalenon. Pen methang methang gari pen kevangji atum an sitame nangtum, chiri pame pame le vangnon, met mephun pen le nangpale-iknon. Choklo. Lamthe ongthu ong padingthu ong te kelang atum neli thudetpo, lasi neli pathihekpo. Non ephong pu nangpaklang phruipo. Dopik lang ma? Pabon ni? Dolang. Dolang si? Ove baji 12 along si tang ya rokon. Oh. Dopik lang ha? Itu udah cepat duk dan si dek to. Kenapa lah Halloween, Halloween kan kita ini atum sama jadi. Anuttin mati lam ningje longpet pin nanti. Tame la playground post pensi alangtum aning alo kami lapen Karbi akhei aphan kenangsot me alamthe ladak si toklo penang an ke. Rally, ate abu kachijeng along ke monit dopikji, ase anuttin amat ke lam ningje longpet peji. Lasi monit atum un-an nangkabor-i abang ke, la ilitum Karbi Anglong kapamesenji aphan, lapen anuttin akar-i akemang asong kapachunji aphan, ladak si ilitum ase angtong nangtokponlo. Asa anuttin aphan setame, kipi pajir ponlong ke di aphan nelitum klem pibomlo, kami mo kachetang ke setame dokok tahai, setame an pen abang ke kachetang ke di aphan di bom. Lasi non keklem neli ta dopik lang. Ebe porphai kre-hini along mansi tangponji ladak ta dopik lang yo. An pen ke bor-i ponbom to, APHLC asongja atum an setame dak si dopik lo klem ponbom lo. Thui thepik lang. Gobind Singnar asangho, amuluk dovekji seta, kisunam pitong pu-i pune lo nang amo. Atum ke gari motor kave ajok ningduk meme anlo. Oh. Kevangji atum ke dolo seta gari motor kesung alam si pulo alangli. Ahok lo. Gari motor kesung ke doveklo. Pen ta hin hin pen ta phone nanglo lo. Kevangji aphan si kasiksak saisi lo pulo. Ta thangthe. Kevang un an atum ke nanglepo lapen kevang un-e atum an setame nanglitum ning arlo abang ke lahaihui aphuthak ke ning do nangpo lapen tebok terai ilitum don rap korte muti atum aphan chethan nangpo. Non kachari bong sorkar atum ilitum akemang nangkapapleng pipi aphuthak abang ke ilitum aning arlo thap thek nangpo labang. Kali pulo tangte sorkar along ke lake ilitum alam ke lelelo. Si non neli alamthe kapajutpo don marli atum. Non kapajutji alamthe ke lahelo. Penap niphai ingkoi lo, Paipai achiklo 2025. Karbi Anglong arat kedo-an aphan achiningrilo. APHLC pen kedengponji labangso a mass rally ma tangte armu chejeng along nangchetongdunpetji aphan, nangchetongdunpetji aphan si neli ahin pen puthot chiningri thulo. Kachingrumji adim lake dak Diphu ha Birla la Sarada pathu aklam pu dei Birla. Haladak si chingrumpo, lapen haladak pensi nangchejengpo. Lasi haladak kanglen nailo, porphai kre-isi alom lam abang ke nangpaleji aphan si neli ahin pen ta chiningri thu lethotlo. Si don marli atum, ilitum akachesong ke ingtonnolo, itum kemang plengvek nangji apot plengple te kevirsi kevirpo. Lasi kachesong ke aphrang ponbom nangkokpo. Lahelo, piningve pen neli ahin pen birta rat aphan kepiji la-an vetlo. Kadokave ta dome thakme, pen ajo keme, kardom.